زمان كان حبقنصيكوا أبجر قداتي رمز أسا عنداقكوا أجياتكوا أخري خدسكوا راكون أو سوجي بزازو بن باراكوا أوات كينو لاك مستن يجرم باد قمار قتاك مستن يجرم قد بالارسينجي يبقى خوات أخري خدسانيكا إزكي جشي خنو يجيخ بخوز أسكوس آناكو أوان أرسен Суворова бхертаги, айсра училищеги, физкультура а институт гидарыл гахян. Атлетика ласы, япшым а спортхмарща квадразачпан. Ярги Ленин нихез кыз айсра политика академия, араб хевтад нарахян. Ауи айхад, хрихыц лихыс воз ахш саргу пялаз Богданова, анқвақураква дарзира хазранас. Ауи заман айгуала шахвата, бала Арсен уже йхахид, أو يقدك صار خاصنا يرجوز. صراخ ريخت الزرح وكسم باسز. أولا وخسرة أقزلا ينور خرات قوزة بفيجس وكسم درواز. هسبرسمين كت في باسر حزرات قزية يفي درسين. أو صار بنا آداب مشن. أو ينعو حوزجي وناشا نزرج بوزجي زجي جبرم جوز. أرسينجي داد جلرات خاد. خريختسجي كد أو يشال خصوصجي يردر. Богдановаги анқвақура квадразира хазар вадалагад. Ларги ау танқвақура кварпна епқахуз агалар талкад. Арсен ехизгад. Ауи ахрихатсауштавча анарбжуз дарцдырқраавад ялагад. Аск шизки жи хынважи аъбаан эссери лаказа команда бжавитад нарах. Яштайваз аск ауи рахазараз ахсаквар команда الدنيا بني чемпион خد. أو أي عقرشتا بلا أرسيني كماندا خريخت ساوشترلا الدنيا بني أما قرو قرارمان. سكشيو جروازا Европа بني يكسوزن قاقرا كوزمير بني أبيدستال شابويا ناكوز لغيز غواز أسو عقدكوا عزغواز بلا أرسيني بجاز أسبرتسمين باراغون. أو زمان وازا أرسين يابخيوچا живен الدنيا بني чемпион خد. Олимпиадак Ирлан. Ицуқаху запнак мастан рарган зажгит гадам раскят. Бутузова, Ласаберидзе, Аржанникова, Рустамова, Аратирберглю, Ахрихацаущица замва чемпион-то из шпаз бала Арсен Ягу. И дах раквараказ, а вы эссера пна адгара змуа тренер хизайку надаргад. Ари ара адгара зму юджвес, а вакахуц кунежхта, أو عقدو كربنجي دعوة واتشاب. أبا زكوا أو يبشتا حلتز حقا الله دخوشتا يأب. أو ساح ريسبوبليكا بنا يرابا زكوا حواجي أو يدزدروا كشر دافمزاب. يواو حرقون أرسن قرش شركيس أبنت أعزب زازز مجدزاب. أو يابا شعايب أفيسار تقرلوق أيخوز قزاخستاني أو جمانشا قرلوين أخشرتا بنا ديد. أسك سزكيز شيفين وزيزاك آعن. شعيب مزقلك بشرادن عورشت يتعشقيت دا قرشة شركيس دايد أرأي فأز أيسر علاقات أرسين أوي عن أعسك شارع كندزتاز شعيب فرونت بشصالن يعقنم حخت أسك سزكيز شي وين وجي أعباعن لزواي ستانسيا بنتشخاد أسك سزكيز شي وين وجي خباعن أرسين جاسك شدرتاتا سوورا وچيليش ادنراخو أو أين نركتا أقرال دарлаб. Ленинград, Киев город кварпны дапхят. Украина апну пролёк ихад. Ицуқахаваскушква, Москва апны дбзазит. Аватку арлцла, Арсен хабыз шагим дырт. Ауит гизала чажу. Аваса дазлыца заваги хирашталуам. Москва и туаба закуяри, аргуаныта ештан нуқой. Арапны Москва, Шада, Абаза, Ухушестен, أوي متسب أواس أحماجكي كحوشم حزماجم أوي قب يعني مشواتا وخالد وخوشتا وعس حماب شادم صواتا فيصل أكاديميك نزير إقبا بزيتي شاحت حالاتا ابن مسكويتو يخشى الزقوة احتقلوا أوي قب وزدي حيزاتا الله يحوسن بزيتا حيلة تزوجت يشاحرت حنبجاو بالارسين ساس جو ياسو ويقب
аречкун шадагъу анахани акалальква дырдырит. Танахани акалальква шадагъу бзита айзрит. Ава сахах ва ад гирдырам. Яцабрак тухушистын аджек игирдырам дзапшляпку. Акабадику хатхсуб рхит. Ауску хатхсуб авасаджи гидыра марит шабазацкю. Ндживчкун дауаб ян или булган дауаб. Ари ачкун уиласурстын икхазкушым вахсаги вахги. Евау хустын яным шавата يمب عتكر بزي نون حبسلا يحوشستن هوي إزلاب خوا سوا بزي تودريت ستريلبا إزلوكر حيت عروسكوا يعني مشاتا شردزواتا هوي أتسقوا تقلب سكشوازي خبا أعلم أريتكن تنخات заведующий кафедрой Академии военной. Ауаги Дахарабзииман, кандидат педагогических наук, доцент кафедра. Ауаса Ахка Злаюла Духова Ареков. И Ганамшат Ари Олимпиадата и Цухахуа Атушвазапна Ари и ученикуа Адахарабзи Амихвата. Аречку Нимаб олимпийская чемпионка Хавата, чемпион Европы Хава, чемпион мира. А вепшизму ачкун насепимаб. Ташалаги из Хушоков. Арсен танам шавата хацабзиб. Русуса илаб. Абаза абзибит. Абаза архаз югуцхид. Арасахна часаваан. Инакузлаги иганшумави дахзмсава ишпуу. ساعات تدريس عادل حوا حويقوي أسكوشيت حبس يجفيم دوا أويت خوتيشتانا سوورا سكوتشيليشا عتنا غشتانا أكد نجيد جامست أويقتا أوي يقوياسوام أسكنورجيت هرجي حقوياسي دواسا أويقاز حازنجيت حرزوام رسوعسا وحوشستن دان مشاوتا رسوعس بزيب تحسب زيماب Рубхсаймаб, Ипхсаги Яраябшта, Абуи Тазалгаз, Данхаз, Академия, Апне военная, Аз Далгат, Юрицки, Апне Данхид. Ауекта Систа Хаб, Ариачкун, Ихиз, Бзита, Иштхадуаш, Аухкаралепне. Балва Сенов Харукун, Иштадрываш, Хабуса, Хаштух, Ха. Это гишдухуш, а епш чкунда хаму. Вахадичнги хазлай хуакаб. Звада имата, шардала, тхамата, замаги, аратниту, аллахис. Ицхвит. Что авасицан, баларсен, ихта црия пнацкас, а в макраль корпны рацадардард. А вы бжаща худуа корцавата. Изнам гуянамка анахинатакралькан харадыз гартуан. Аваса Совет Союза на аз, авэпш майрата хакралю гизтым зуаз. Авэкум баги, дара спортсмен пагирыл игрзааз амжуаз, да шакралькар казла, анпакрака урала лишавашаз. Авэан, Апсадгил, Абарак, Агиман, рыцамаан разарбун. А вот Бутузову я взял с пилен. Я анамтак, баларсен в макраль капнудан хай навашаз. Аск сузки шипшин вазужиз августан, ГКЧП анша, Арсен, а команда Гиетста, Польша пне кшуз адуния чемпионат дала. Совершенно она была, Москва пне иншакуз зааз авимакралька, Росан угавча, спортсмен под Райгун, Хацакартарыртнес и Даргбову. Арсен капшила Лариса Гедицын, сджарал от Кысныски Ушара Яман, а wasaagu пазиккан, яцета арпне аихт. Асп шызкиз шипшин вазужив аан, эссер а команда ги ярaqral яна ахмаз. Бала Арсенги и дырраку и каруки ади галраимам гадананха, ауи кувейтен харадыз гвард. Ерги дат галхан, а усат чмазавхан гизымцах. Уже Арсен агайны бежла анхарадам кахарги, и ус датат галх. Москва ахрихацауштырча дрыдын халы.
ауи ибжьауа ирыуата, И был ԥшьҩы очень большой Россия спор. иалакуу акоманда 70 изҵәырҭит. Ей было всего 20 лет, ну 20-й год шел. Ауи акәымбагьы, Бала Арсен хри-хыҵла ахысрала ҳҟрала афедерациа давице-президент. Потому что у нас там есть Сынҵәа аӡын, ҿыцта алхрақәа ақәсушәҭа, Арсен афедерациа даунашаҿбаҩхарныс ихьыз-аарҳәит. Салырхуазтын, абаза президент дҳымазлушт, дҟыччеит Арсен. Шалук это атлетический вид спорта. Бала Арсен сыниаҽыжәыз, урашлок сгәы шахуан. 17 килограмм. Издырхума, аԥахҭахь иԥа иауишьҭыз ахрихыц, аԥслымӡ аԥны иаакашахта, ада ишаашьҭнахыз аниба, игәы шкаҳаз. Ауаса уаҵыхәан, ауи инасыԥ алата ишаацҵхыз. Арсенгьы иаԥхахауата ахрихыц аникы игьигәаԥамызт. Ауаса уахьчӏва ауи закӏгьи дгьааигӏваджьхуам. Ихрихыцква ауи инасыԥ изааргтӏ ҳҳәарыгьи ҳгьгӏващарым. Ауи анасыԥ йакъвхъадапӏ Арсен йтагӏчӏва, йхъапщыла Лариса, йыпхӏчӏваква Анжели Лариси. Ауат зымгӏвагьи Къарча-Черкес абзазагӏвчва сальам мырзагӏартихитӏ.